Aku jaq dia soal knalpot kebar-keber. Halo semetonku, ini kita akan melaksanakan acara nyongkolan di Desa Wakan, tepatnya di Dusun Selikuq, Desa Wakan, Kecamatan Jerowaru. Antreng. Sing ape jaq kene ne? Ini jaga. Pakai motor lain, anu dulu, lain dulu. Tu tak tentu leq anu. Ah, leq. Balai mami kan. Mambo. Terus, betul. Dapuk, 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 dapuk. Jagur. Dapuk, Bre. Jagur. Arga milu. Halo, semeton Lombok. Semeton Lombok. Bos Dodak nih, Bos Dodak. Milu, main, milu, milu. Milu, main, milu, milu, milu. Milu, buat Apa?